Петр Флорьевич Валих хоккейга мүкибан гашык кеше. Тренер Максим Горкийдің кешегә ник тиклем талап зур булган хайын, уга ихтирам да арта тигән һүзләренә таянып эш итә. Ул безнең калага Сыктывкардан килгән. 40 ел хезмәт стажы булган тренер Мәскәүдең Спартак клубында балалар менән эшләгән. Уның тәрбияләнүчеләре арасында халыкара, югары континенталь хоккей лигаһы уенчылары, Гагарин кубогына ия булучылар бихисап. Моя задача, конечно, работать, подготовить ребят. Мне доверили 9-10. Минең бурысым малайҙарҙы хоккей уйнарға өйрәтеү, ярыштарға ентекле әҙерләү. Әлеге ваҡытта 2009-2010 йылдары тыуған малайҙарҙы әҙерләүҙе ышанып тапшырҙылар. Нимәһе күңелде ҡыра, уларҙың һаны бик аҙ. Шуға күрә ошо йәштәге балаларҙы бында шөғөлләнергә саҡырам. Һәр берегеҙгә шәхсән алым ҡулланып, хоккей уйнарға өйрәтәсәкмен. Ҡабатлап әйтәм, 12-13 йәштәге боҙ һарайында көтөп ҡалам. Петр Флорьевич хоккей уйнай башларға бер вакытта ла һуң түгел дип иҫәпләй. Уның тәрбияләнеүселәренә Салауат Валиев етәкселегендәге хоккей уйнарға өйрәнгән 2011-2012 елгы малайҙар компания төҙөй. Тренер уҡыусылар араһында һәләтлеләр күп булырға һөйөнә. Киләһе ел мына көҙҙән алып уларҙың Рәсәй беренселегендә уларҙың тәүге этаптары баштала. Мин уйлауымса, беҙҙең ҡалабыҙҙа, Ледовый дворецта, боҙ һарайында бөтә уңайлыҡтар бар. Һәм алда беҙҙе киләсәк уйындарҙа мин өмөттәр бағалайым, что беҙҙең команда яҡшы һөҙөмтәләргә ирешер тип. Дилбәр Султангилдина, Фәруаз Рафиҡов, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.